İsmim Mehmet Oral, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü mezunuyum. ...1983 doğumluyum, 36 yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde master'a başladım 2006 yılında. 2 yılda da otomotiv master'ı yaptım. Mekanik tesisat sektöründe çalışıyorum. O sürede başladı zaten mekanik tesisat sektöründe çalışma durumu. 2008'de mezun olduktan sonra da farklı bir yöne gidemedim. Mekanik tesisata devam ettim. Her ne kadar otomotiv master'ı mezun olsam da. Ve bu aslında bir liseden ve orta sondan başlayan bir süreç diyebilirim. Yani aile baskısı mı denir artık, etraftaki aynı türde insanların aynı bölümden mezun olması mı denebilir? Böyle bir şey söylenebilir benim için. Yani o zamanlar 2001 yılında üniversiteye girdiğimde 18 tercih yapılıyordu. ÖSYM 18 tercih yaptırıyordu. Bunun 13 ya da 14'ü makine mühendisiydi. Neredeyse Türkiye'nin orta yarısının sol tarafında, yani batı tarafındaki bütün makine mühendisliğini yazdım diyebilirim ben direkt. Yani sonra kazandım mı çok mutlu oldum kazandığım için. Çünkü yani önünde olan örneklere yaklaşabileceğimi düşünüyordum diye hayal ediyorum. Hayal ediyordum o zamanlarda bayağı bir. Girdiğim bölümden memnun muyum diyebilir miyim? Çok memnunum. İyi ki seçtim diyorum şu anda. Benim başladığım sene 2001'de ben aslında Kocaeli Üniversitesi Makine Mühendisliğini kazandım. Orada bir makine mühendisliğine ilk giderken hatta yani yaşadığım heyecanları da düşünüyorum. Tekrar aklıma geldi. İlk gittiğimde Kocaeli Makine Mühendisliği bölümü olan Mühendislik Fakültesi'nde şey yok. Tamamıyla farklı bir yaklaşım tarzı vardı orada. Ondan sonra 2 sene orada okuduktan sonra Yıldız Teknik Makine Mühendisliği'ne 3. sınıfta bir yatay geçiş yaptım. Makine mühendisliğini seçerken tercihler hakkında bir fikrim var mıydı dersen aslında önümde makine mühendisliğinden mezun olmuş insanların yaptığı işler hakkında bir fikrim vardı. Yani kim nerede makine mühendisi olarak nasıl çalışıyor, fabrikada mı çalışıyor, şurada mı çalışıyor, doğalgaz tesisatında mı çalışıyor veya bina yapımında mı çalışıyor, mekanik tesisatta mı çalışıyor. Bunlar hakkında az çok fikrim vardı. Ve ben de onlar gibi o tarzda bir yaşantı süreceğimi hayal ettiğim için aslında biraz buna yöneldim. Tabii babamın da bu konularda desteği çok oldu diyebilirim, yönlendirmesi çok oldu. Çünkü onun gösterdiği örneklerin hepsi etrafımıza, yani daha doğrusu o ailenin o örneklerini etrafımıza yakın tuttuğu için biraz da bunu yaşamış oldum diye düşünüyorum. Şu anki aklımda tabii, o zaman bunları düşünemiyordum tamamıyla. Bölüm hakkında yapılan dersler ve içerik hakkında bir fikrim yoktu. İçine girdikçe, her sene yaşadıkça daha çok fikrim oldu. Ben ilk şunu hatırlıyorum mesela, ilk üniversite 1'deyken makine mühendisliğine giriş diye bir dersimiz vardı. Burada makine mühendisliğinin ne yapılacağı hakkında herkesin fikri olmasında da bütün yapılan işlemler, imalatlar, tesisat sektöründe olan işlemlerle alakalı bir hoca genel bir bilgilendirme yapıyordu. Ben o dersi mesela ilk senenin ikinci yarısını almıştım, yanlış hatırlamıyorsam. Ve o dersin hepsine girip bir sürü de aktif olarak görev almaya çalıştım. Yani soru sormuştum, heyecanlanmıştım. Demek ki biz bunu yapabileceğiz falan demiştim. Ama bu ilk senenin sonunda falan olmuştu. İkinci senede aslında tam bölüm hakkında tam net fikrim olmaya net başladı. 2001 yılında Şehremli Lisesi'nden mezun oldum. O zamanlar Anadolu Lisesi değildi. Yabancı dil ağırlıklı süper lise kavramları vardı bizim okuduğumuz yıllarda. 2001 yılında mezun oldum. Liseyi 4 yıl okudum. Bir senesi hazırlık, İngilizce hazırlık olmak üzere. Makine mühendisliğini okurken en etkilendiğim ders aslında az önce bahsettiğim ilk seneki makine mühendisliği giriş dersi. İlk etkilendiğim derstir diyebilirim. İkincisi termodinamik. Üçüncüsü akışkanlar mekaniğidir. Yani dördüncü bir ders olarak da makine elemanları denilebilir. En sevmediğim ders, şu anki iş hayatıma göre baktığımda beni geliştiremeyeceğini düşündüğüm ders bence buhar kazanları dersidir herhalde. Çünkü yani buhar kazanlarıyla alakalı mekanik tesisat sektöründe birisinin oradaki bilgileri yani kullanabilir tabii ki de direkt buhar kazanlarıyla bir işte çalışmadığı sürece kullanamayacakmış gibi geliyor bana. Belki o söylenir ama benim genel olarak hiç sevmediğim veya bu derse adapte olamadığım bir ders makine mühendisliği içinde yoktur. Yani buna sosyal olarak aldığımız girişimcilik, afetler ve kriz yönetimi dersleri dahil yani. Onların bile bu sektörde değil, hayat olarak bir içinde bir parça olduğunu düşünüyorum. Her şeyden, herkesten her şey bir şeyler öğrenebilir hayalinde, düşüncesindeyim diyebilirim. Bu bölüm bitirince ne olunur dersek, ben mekanik tesisat sektöründe uygulama projeleri üreten bir kıdemli makine mühendisiyim. Yani Senior Mechanical Engineer'ım. Başka ne olunur? Aslında seçenek olarak çok şey olunur. Yani ilk mezun olduğunda insanın bir yönlenebileceği bir sürü yön var. Yani buna aslında havacılık sektörü denir, imalat tarafı denir, mekanik tesisat tarafı denir, satış denir, o denir, bu denir. Bir sürü seçenek var. İnsanın aslında ne olacağı o sıra belli oluyor hemen hemen.
Ve bir sektörde de yaklaşık 3-4 sene aktif olarak çalışınca da o sektörden pek ayrılamıyor diyelim. Ben otomotivden mezunum. Hep hayalim otomotiv sektöründe motor bölümünde çalışıp motorla alakalı bir işler yapmaktan, ama olmadı. Mekanik tesisat sektöründe çalışıyorum. 3 sene boyunca çalıştıktan sonra bu sektörden biraz çıkmak zor oldu benim için. Çıkmadım ama memnun muyum? Bence çok memnunum yani. Şu an yaptığım işten, çalıştığım şirketten, çalıştığım arkadaşlarımdan, hepsinden çok memnunum. Yani hiç böyle negatif, bugün bu işe gitmeyeyim diye bir günüm olmaz. Yani öyle bir hayalim de yok. Mezunlar arasında nasıl bir fark var dersek, 2005 yılında mezun olduktan sonra bayağı bir arkadaşım arasında fark oldu 12-13 yıl içinde, ama yani şimdi yeni jenerasyona bakıyorum. Mesela bizim iş yerine gelen 91 doğumlu, yeni mezun gibi gözüken arkadaşlar var. Gerçi çok yeni mezun değiller ama yurt dışında master yapmış gelen kişiler genelde bu sektörde eğer çalışacaksa bile veya farklı bir sektörde olacaksa bile dataya yönelmeye çalışıyor. Yani datadan kastım Python öğrenip, CFD'yi daha iyi kullanıp o tarz süreçleri yapmaya çalışıyorlar. Yani uygulamadan kasıt da aslında bunu dijital ortamda uygulamaya kayıyormuş gibi bir hava var sektörde veya genelde. Ama bu ne kadar Türkiye'de yaygın olur veya ne kadar sürede yayılır, o biraz tartışılır gibi gözüküyor. O yüzden bizim de aslında, benim de kendi adıma birincisi dataya yönelme veya bu herhangi bir programlama dilini öğrenmeye gidebilir. Kişisel gelişim için de iyi bir şey olabilir diyorum. Yani 2006 yılında İTÜ Otomotiv Master'ına başladım. Yani aslında bu otomotiv master'ına başlamam öncülük etmesi aslında ailemizde bulunan makine mühendislerinin genelde otomobil fabrikalarında veya otomotiv yan sanayine hizmet eden fabrikalarda çalışmasından dolayıydı. Ama bu sürede hem master yaparken, dersler bittikten sonra tez aşamasına geçtiğimde bir mekanik tesisat çalışan bir üniversite arkadaşımın yönlendirmesiyle mekanik tesisat sektörüne kaydım. 2008'de master'ı bitirip askere gittikten sonra 2009'da geldiğimde otomotiv sektöründe büyük bir kriz vardı. Ve bu krizden dolayı otomotiv sektöründe çalışanların işsiz kalmasından dolayı ben tekrar mekanik tesisata devam ettim. O sektör biraz daha canlıydı 2009'da. Böyle devam ettim. O yüzden o sektörde, yani mekanik tesisat sektöründe de 200 sene kaldığımdan dolayı bir daha otomotive yönelmem çok zor oldu ve zor geldi. Yani yönelemedim. Gerekte kaldım. O da tartışılır. Yani şu anki aşamaya göre. Yani makine mühendisliği, daha doğrusu mekanik olarak bahsedilen bölüm çok geniş bir dal. Hatta yani bu makine mühendisliğinden ayrılan bazı dallar var. Yani İTÜ imalat mühendisliği gibi. Yani hem imalatta çalışabiliyorsunuz, hem construction design yapabiliyorsunuz, hem mekanik tesisat sektöründe çalışabiliyorsunuz, hem aviation'da çalışabiliyorsunuz, hem data tarafında çalışabiliyorsunuz. Sahada imalat konusunda çalışabiliyorsunuz, proje çizebiliyorsunuz. Yani mekanikle alakalı veya tesisatla alakalı çok fazla birim bulunabiliyor mezun olduğumuzda. Ya bu da bizi yönlendirirken bayağı iyi aslında. Yani dıdısının dıdısı da bu sektörden, ya bu bölümden mezun olduktan sonra iş bulabiliyor. Yani parası ne olur ne olmaz, az olur çok olur, bunlar tartışılır. Ama bulma ihtimali çok yüksek. Dal çok geniş bence. Hala ayrılabilecek dallar varmış gibi gözüküyor. Bence artık çok fazla makine mühendisinin mezun olması denilebilir. Yani çok fazla kimse her yıl yeterli deneyime ve birikime sahip olup olmadığını tartışılacak şekilde. Yani bu işin biraz da uygulama kısmı olduğu için üniversitelerde, uygulama dediğimde atölye kısımları veya uygulama kısımları üniversitede yaygın olan kişiler sektöre daldığında veya herhangi bir sektöre daldığında uygulamayı gördüğü için daha rahat edebiliyor. Ama diğerleri bu uygulamasını geliştirmek için bazı yerlerde biraz eziyet çekmek zorunda kalıyorlar. Veya kendi gelişiminin eksik olduğunu düşünebiliyorlar. Ve çok fazla kişi mezun olduğu zaman da piyasada bu bir doygunluk yaratıyor. Fiyatlar düşüyor. Fiyat düşünce insanlar biraz daha mutsuz oluyor. Psikolojik olarak etkileniyor. Bu biraz daha sosyolojik yapısı. Yani dezavantajı çok iyi yetişmeden çok fazla mühendis dışarı vermesi. Bir o. İkincisi insanların yurt dışında gelişimde takip etmek için dil öğrenemeden mezun olması bence. Dil çok önemli, net yani. En azından makale takip edebildim ama madem uygulama yok ülkemizde, atölye yok. Bunun için ne yapmasın? Makaleden bir şey takip edip dünyayı takip etmesi lazım. O yüzden de bir tane dil öğrenmesi lazım diye düşünüyorum ben. Belki de bu biraz eski kafa yani, bilmiyorum. O var. Ve ayrıca programlama konusunda biraz daha eksik çıkıyormuşuz gibi geliyor. Ya bu mesela yurt dışında böyle değilmiş gibi geliyor bana. Etrafımdaki örneklere göre konuşursak. Mesela yurt dışından mezun olan bir kişi geldiğinde yurt dışında CFD'yi çok rahat kullanabiliyor. Bizim sektörle alakalı, ama burada kişilere üniversiteler ne kadar bu CFD'yi gösteriyor o tartışılır. Veya yurt dışında mezun olan kişi, yurt dışında yüksek lisans yapıp gelen kişi orada bir projeye katılıp projenin bütün sıkıntılarını çekip mezun oluyor. Bu da iş hayatına daha kolay adapte olmasını sağlıyor, ama buradaki kişi direkt
dersi bitirip, bitirme tezini bitirip mezun oluyor. Mesela o biraz iş hayatında zorluk yaratıyor olabilir. Yani okulun avantajlarından bahsedersek mesela Yıldız Teknik'ten mezun olmak, özellikle benim çalıştığım sektörde mezun olduktan sonra senin ismini belki aranan CV'lerde bir tık üste çıkarıyor olabilir. Bu üniversitenin tamamıyla teknik olmasıyla alakalı olabilir veya Türkiye'de ilk 5-6 üniversite varsa o olabilir. O öyle bir şey söylenebilir. Yani eğitim, akademik personeli biraz daha diğerlerine göre daha iyi diye bundan dolayı bir ayrım olabilir. Bu da ilk mezun olduğumuz zaman olabilir. Ondan sonrası zaten kendini geliştirmeyle veya kendini pazarlayıp konuşmayla alakalı bir şey. O olabilir avantaj olarak. Dezavantaj olarak benim daha önce de söylediğim gibi şey var aslında, yani ya bir mühendislik bölümü kuruyorsunuz ama bu mühendislik bölümünün sektöre, yani mevcut insanın çalışacağı sektöre uyumlu halde gelecek şekilde bir ön aşamasının olması lazım gibi düşünüyorum. Yani atıyorum adam eğer mekanik tesisat sektöründe çalışacaksa, mekanik tesisat sektöründe çalıştığında bunun nelerle karşılaşacağı, sektörde neler olacağı veya gidip bir binanın uygulamasını yapıyoruz. Bu binanın uygulamasında çalışan ekibe bir tane stajyer gibi üniversitede okuyan bir çocuğun adapte olması olabilir. Yani üniversiteden mezun olurken iş hayatına girilen süreçte bir üniversitenin son döneminde bir yardım etmesi lazımmış gibi bir hava var ama bizim sektörde pek bu böyle bir durum yok. Bu dezavantaj. Yani üniversite akademik personeller piyasada bulunan kişilerin birbirleriyle haberleşmesi az. Mesela bu bizim şirkette biraz var. Yani üniversitede bazı bölüm hocaları bizim şirkete gelip bazı kişileri mesela tanıyıp onlarla falan iletişime geçebiliyorlar. Bu bizim için bir avantaj oluyor ama Türkiye'nin herhangi bir Anadolu'da herhangi bir üniversiteden mezun olan kişi bunu yapabiliyor mu? Araştırmak lazım gibi geliyor. Ya şehrin avantajlarından bahsediyoruz. Mesela okuduğumuz şehir, diyelim ben Kocaeli'de okudum 2 sene. Oradaki şehrin avantajı okulun yurda yakın olmasıydı. Şey güzeldi, yani birbiriyle seyahat zorluğu falan yoktu ama yani insan yine de boş zamanı değerlendirmek istiyor gibi. Yani şehrin avantajı olarak görülen herhangi bir efekt atıyorum. Şu an örnek veriyorum. Şehirde bisiklet kullanımı çok yaygın. En azından insanın kendine bir bisiklet alıp bir şeyler yapması gerekebilir gibi düşünüyorum. Yani avantaj olarak bunları değerlendirmesi. Yani şehrin bütün avantajlarını gidip belediyeden veya sosyal medya üzerinden araştırıp ona göre bu avantajları kendi imkanlarında kullanması gerektiğini. Yani daha doğrusu bu insanın okurken ufkunun biraz daha açık olması gerektiğini düşünüyorum. Biz kendi çocuğumuza da bunu empoze etmeye çalışıyoruz artık. Söylüyoruz bunu yap, şunu yap falan diye. Ya şehrin dezavantajlarından bahsedersek İstanbul'a geleyim mesela. Şehrin dezavantajı her yer çok kalabalık, acayip kalabalık. Ya bir etkinlik yapmak istiyorsun ama o etkinlik bile çok kalabalık yani. Çok kalabalık olması da insanı bazı şeylerden soğutuyor bazen diyelim. Öyle bir şey var. Bölümümü, yani makine mühendisliğini tercih etmek isteyenlere tek yani söyleyebileceğim, şu an lise aşamasında olanlara söyleyebileceğim. Eğer gerçekten isteniyorsa, herhangi bir bölüm değil de makine mühendisi olacağız, makine mühendisi okuyacağız diyorsa bir kere yani makale okuyabilme ve dünyayı takip edebilme adına yabancı dil, hatta bir değil bence 2. 2 tane öğrenilmeli diyorum ben net. Ha, buradaki iyi bir üniversiteden mezun olur, Boğaziçi'den mezun olur, teknik üniversiteden mezun olur. İş fırsatı mezun olduğunda çok fazla çıkabilir ama diğer CV'lerden ayrılabilme adına, daha doğrusu marka olma adına veya öne çıkma adına bir master yapılması lazım diyor, gerekir diyorum. Bu master'ın da bence yurt dışında olması gerektiği düşüncesindeyim. Yani insan en azından vizyonunu geliştirip bir şeyler görmesi adına, yani öyle bir tavsiyede bulunuyorum ama tabii bunlar biraz daha uzun vadeli planlarmış gibi geliyor. Yani bu da imkanlar dahilinde olacakmış gibi geliyor ama yani böyle biraz ufkunun açık olması gerekiyor. Özellikle ebeveynlerin gibi geliyor bana.